Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта оцу неӀаре хьо тӀевахча, мисраӀ кевнаш ду уьш, оцу кевнашна, оцу шина мисраӀина, оцу шина кевнан юккъехь йолуш йолу меттиг мел ю хаьий шуна? «كما بين مكة وبصرى». Маккайний, Бусра олуш йолу шахьарний юккъехь ерриг ю-кх. Оцу Маккиний, Бусраний юккъехь йолуш йолу меттиг мел ю аьлча, 1025 километр. Оццул йоккха ю иза. Амма Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цу заманашкахь еш йолу чоьтаца царна, хьуна ма мотталахь, хьайн вахарца чот иза ю. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь билгал ма дара, хьо хьайн гӀали чу ялсамане хьо тӀевоьдучу хенахь, оцу хӀора хьайн неӀара тӀевоьдучу хенахь, 70 эзар дитташ хир ду хьуна дӀадоьгӀна. Оцу хӀора 70 эзар дитташ тӀехь долуш долу кеннаш тӀехь, хӀора кан тӀехь 70 эзар даккхий кеннаш, стоьмаш хир ду хьуна. Цхьа кан мел хир бу хаьий шуна, боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан бахаллехь? Мел хир бу, я Расулаллах? Цхьана баттахь къорзачу къиго ша ма-яггара дӀаяхча, мел некъ бийр бара, оццул йоккха ю-кх иза. Мел гена гӀур ю чехкоьдуш йолу къиг. Масала, къорза къиг ю иза, вай юьтуш йолу Ӏаьржа къиг яц, хьаргӀа яц иза. Оцу чехкачу къиго дӀаэккхаш вайна яйна и чехкаллица. Оцу чехкаллица цхьана баттахь мел гена гӀур ю, оццул боккха бу-кх цу тӀера цхьа кан, кан. Оцу диттехь болу цхьа кан. Амма 70 эзар геннаш хилча, и дитташ 70 эзар хилча, церан даккхаллий, церан хазаллий вайга чот елар ма яц тхан. АллахӀ Дала вайна кхоьллина оцу ялсаманаш чохь ниӀматаш ду, вай хьекъал тӀе а ца кхуьуш. Вай ма-аллара, вай тӀекхиъна девнна доцуш. Оцу ялсаманаш чохь дуьххьара чу гӀур йолуш йолу тоба, Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أول زمرة تلج الجنة», оцу ялсамани чу дуьххьара чу йоьдуш йолуш йолу тоба, «صورتهم على صورة القمر ليلة البدر». Цхьа бутт юккъе бахханчу хенахь, цхьа бутт цӀина баьллачу хенахь хьагуш йолу и буттанаш санна нуьре болуш хир бу дуьххьарлера ялсамани чу йоьдуш йолу тоба. «لا يبصقون», церан туьйнаш хир яц церан багара. Церан хьацар дийр дац вон хьажа йолу. Церан хьацар миск хуьлуш хир ду. Яам йиъначул тӀаьхьа яам вай дуьнен чу ма-къастара дегӀа дӀакъаьсташ некъа ца хир яц иза. Яам Дала ахь йиъна йолуш йолу яам хьацар хуьлуш, и хьацар хьоьх миск хьажа а йогӀуш хир ю. АллахӀ Дала цу чохь кечдина долуш долу хӀуманца хӀоранна шиш хӀусамнана хир ю чу воьдуш. Дала цу чохь кхоьллина хьурул Ӏийнаш хир бу цунна. Оцу кепара Дала кхоьллина йолуш йолу ялсаманаш. Оцу кепара Дала хазаллехь вайн низ кхочуш, вай хьекъал тӀекхуьуш долчу хӀуманца Дала вайга хьадийцина ялсамани муха ю, ялсамани чохь дерг хӀун ду, оцу ялсамани чохь долуш долу охӀла муьлш ду. Оцу ялсамани бес-бесара цӀераш ю. ТӀаккха оцу ялсамани чохь уггар лакхара даржа дерг Джаннатул Фирдавс олуш ю. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху, шаьш доьхучу хенахь, диканиг деха шаьш ялсамани йоьхучу хенахь, шайн Фирдавсал аӀла ялсамани еха. Оцу ялсаманаш чохь уггаре лахара долуш долу даржа, иза хӀун ду? Уггаре лахара долуш долу ялсамани чуьра даржа. Муса пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана дийнахь АллахӀе дехнера цо: «Я Рабб, оцу ялсамани чохь уггаре лахара долуш долу стеган даржа дийцахьа шена». АллахӀ Дала аьллера: «Я Муса, иштта цхьа лай ву-кх шен, ша тӀаьххьара оцу ялсамани чу вига хьавалар волуш. Цхьа еха зама жоьжахати чохь а яьккхина, цу жоьжахати чуьра арабохур болуш цхьа нах бу, ийман диллинчарах, Дела цхьаъ винчарах. Дела цхьаъ вина а волуш, цкъа а кху дуьнен чохь дика хӀума дина а воцуш, я ламаз дина а воцуш, я марха кхаьбна а воцуш, я хьаж дина а воцуш, я цхьана стагана сагӀина хӀума делла а воцуш, я цхьана стагана, бусулба стагана гӀо дина а воцуш, и Дела цхьаъ вар доцург, кхин шеца цхьа а хӀума а доцуш волу стаг а, оцу даккхий хир долу къинош цхьана жоьжахати чу вада, иза а цхьана Дала араваккхар. Мискъала зарратал шен даг чохь ла илаха иллаллахӀ бохуш долчу ийманах хӀума хилларг, ялсамани чу вуьгур ву Дала, жоьжахати чуьра ара а ваьккхина. Дала хьовса цуьнан масал муха дала. Я Муса, оцу жоьжахати чуьра тӀаьххьара ара а ваьккхина, оцу ялсамани чу тӀаьххьара чу вуьгуш волу лай ву-кх шен иза. И валор ву-кх ша, оцу ялсамане герга долчу цхьана дитта буху аьлла. Оцу лайно эр ду-кх шега: «Я Рабб, хӀокху дитта буху вахийтахьа ша. Кхин сов даьккхина хьоьга доьхур дацара ша. Оцу ӀиндагӀе кхачийтахьа ша». Дала: «Дика ду хьуна, и ӀиндагӀ кхачаме ду. Ша вохуьйту-кх хьо оцу ӀиндагӀ буху. Оцу бухахь хьал долчу татолах хи мала, и хи а мала хьайна, оцу ӀиндагӀ бухахь Ӏе, цул тӀаьхьа кхин ма дехалахь», аьлла. Делахь Дала цунна бехказло а елла, цуьнан цу адам долуш долчу хьоле а хьаьжна. Юха и стаг вогӀур ву-кх боху. И хи а мер ду, цо оцу ӀиндагӀ кӀел хӀуттур ву, дӀахьаьжча цунна оцу ялсамане неӀарш гур ду: «Я АллахӀ, оцу неӀаре вахийтахьа ша». Дика ду, ахь ца элира кхин доьхур дац, ша-м хьуна узур, бехказло елла хьуна, хьавола тӀаккха неӀаре. НеӀаре хьавогӀур ву иза. Цига чохь долуш долу аьзнаш хезар ду цунна. Оцу ялсамани чохь хьурул Ӏийнаш, бесар лоькхуш йолу эшарш хезар ю цунна. ВаллахӀил Ӏазим, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху, оцу чохь долуш долу аьзнаш а, оцу чохь долуш долу хазаллин нур а, тахана хьан долуш долу адам дагана, и хӀума хаа делчахьа, бӀаьрг негӀар туха сахьтана лийр ма вара и стаг, ла ца делла. Дала оцу стаге ша ялсамани чу вохуьйтуш, цуьнан ницкъ кхочуьйтуш бацахьара оцу тӀехьа, ла адаме лалур ма дацара, оццул хазалла ма ю цу чохь. Оцу чохь долуш долу и хаза аьзнаш, оцу хьурул Ӏийнаш лоькху эшар, оцу мехаш, ялсамани чохь хьокхуш цхьа дай мехаш хир ду, хьо шелварна а доцуш, я вахвешна а доцуш, хьуна Ӏеткъаш а доцуш, оцу мехаш хьуна хьан лерган там болу эшар ву. И эшарш хьан хезар ю шен лайна боху. Я АллахӀ, цу чу вахийтахьа ша. Ша чу вохуьйту-кх хьо, шен лай. Чу гӀо эр ду ша оцу лайне боху. Оцу ялсамане ша чу гӀур ву. Ва оцу ялсамане чу ваьлча: «Я АллахӀ, массара шай-шай даржаш хьаэцна кху чохь, шена дуьйцу кху чохь меттиг». ТӀаккха Дала ша оцу лайне эр ду-кх боху: «Хьо тӀаьхьа Ӏийна ву».